Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay hateten, fraternidade umana tenke sai baze ba dezenvolvimentu, inovasaun, siénsias no teknolojia iha Timor-Leste. Kalbuadi Lay hato'o deklarasaun ne'e liuhusi diskursu iha konferénsia no semináriu ida iha Dili, Tersa ne'e. Nia hateten, Timor-Leste tenke prepara an atu enfrenta transformasaun dijitál, inklui dezenvolvimentu intelijénsia artifisiál, komputasaun no teknolojia dijitál ne'ebé kontinua transforma ekonomia no sosiedade mundu tomak. Iha eventu ne'e, akadémiku no espesialista internasionál sira diskute kona-ba siénsia, seguransa dijitál, intelijénsia artifisiál, komputasaun no dezenvolvimentu. Kalbuadi hateten, edukasaun mós sai elementu importante atu prepara joven sira hodi bele hetan benefísiu husi dezenvolvimentu siénsia no teknolojia iha futuru. Nia mós hato'o apresiasaun ba konvidadu internasionál sira ne'ebé fahe sira-nia koñesimentu no esperiénsia ho estudante, profisionál no komunidade iha Timor-Leste. Nia enkoraja joven Timor-Leste atu aproveita oportunidade husi konferénsia no semináriu sira hodi dezenvolve hanoin foun no buka solusaun ba dezafiu nasaun nian. Iha eventu ne'e mós hala'o lansamentu tradusaun ba Tetun livru Why Nations Fail, husi Profesór James Robinson. Enkuantu iha painel kona-ba Security, Trust and the Digital World, Whitfield Diffie ko'alia kona-ba seguransa, demokrasia no konfiansa iha mundu dijitál. Nia hateten, ho dezenvolvimentu infraestrutura dijitál no ligasaun kabu submarinu ho Austrália, atividade online iha Timor-Leste sei aumenta, inklui servisu governu ne'ebé sei liután uza sistema dijitál. Whitfield Diffie subliña katak sistema dijitál tenke la'ós de'it seguru, maibé mós fasil atu komprende no uza. Emerenciana Pinto, STL News.